ЧӀулг хӀунда йиллина вай устаза, тӀаккха вайна гергахь. Имам ГӀазалис, Дела реза хила цунна, цо агар низам, бакъ бу шуна, дуьнен тӀехь уггар тоьлла йолу йолуш йолуш йолу хӀума горга юй ю, къематдийнахь хин йолуш йолуш йолу низам чӀулг ю шуна. Оцу чӀагарехь бен Дела хир волуш вац шуна бохуш дац. ХӀунда аьлча уггархьама бӀаьрса нур гучудоккхуш йолу хӀума бӀаьрг бу, бӀаьрг горга буй, къонахчун коьртахь оьцуш, корта бу, корта ца хилча къонах вац, корта горга буй бу, тӀаккха кхин а, кхин а масалш даладо кхидолу. Хьан чохь кхин лелош хилла дерг пха бу, пха горга буй бу, бохуш дуккха а хабарш ду, Муса. ТӀаккха иштта чӀагара язалла оццул чӀогӀа ечу къематдийнахь, ялсамане чохь, Дела салам хилла цунна, Дела елча, ялсамане чохь хин йолуш йолу низам ю баккхар. ХӀокху юккъе хенахь хилла волуш волу стаг, хӀокху юккъе вогӀуш волуш волу, хӀокху вахьа волуш волу стаг, верриг а бакъ бу цхьаъ ду. Дала ма бахьа. Эхь дац вайн, Дала ма бахьа, я бехк бац вайн, ваьшна хууш дерг вовшийн ала а оцу, вай вовшийн дуккха а гоза а яьлла. ТӀаккха хӀокху хингаттамаша, хӀокху гӀайгӀанаша, баланаша, иштта-вуьшта хьийзош ду, дегнаш догӀийна а ду, Дала ма бахьа, дерриг а Дала дӀа а нисдийр ду. Делан къинхетамца хьожуш ву, Дала ма бахьа, вайн Дала къинхетам. Оцу Муса цхьана тӀерикъат хабар дуьйцу цхьана жайнахь ду, Ибрис бохуш, хьуна, оцу Ибрис бохуш, оцу жайна тӀехь ду, адам гулделлачу меттигахь, оцу бусалба стагана гонах го баьккхина нур ду боху лаьтташ, вайн вовшийн ца го боху. Цуьнгахь долчу иймане хьаьжжина нур ду боху. Хьан стаг ган ма деза, хьан лапа болий дегӀан хаза а хета, бусалба стаг дича масала. Иштта дегӀан веза а лой, ма дика ду хӀара хьан кхаьчча варе, хаза а хезий, вай дӀахӀуттий. Иза оцу стагехь долуш долу ийман нур ду, вай бӀаьргаш хьалоцуш доцуш, Ӏарше хьалакхаччалц долу хьалабоьдуш нур ду боху. Хьуна тӀе оттайна латтош ворхӀ малайка ду боху. И нур лардеш латтош ворхӀ малайка ду боху. ДегӀаста 66 ду боху малайка хӀоттайна стаг ву, и ларвеш. Но оцу нуьра дайдина ворхӀ стигалцӀарах ворхӀ хӀорд буй, оцу ворхӀ хӀордцӀарах цхьацца малайка ду боху. ТӀаккха иза бусалба нах гулбеллачу меттигахь лап, лап, лап олий, иза Дела вицвина боху. ТӀаккха хӀара хьан Ӏарш меттах догӀуш дерг, тӀаккха и Ӏарш лардеш Делан малайкаш ду-кх, Делан Ӏарш, хьамалатул Ӏарш олуш. ТӀаккха и малайкаш, оцу малайкаша олу боху, везан Дела, хӀара Ӏарш хьан сацо ницкъ ца кхочуш, хьо везар нур шайн дагӀмех, дегӀнех, дегнех кхетта хилла болуш болу. Хьан лаьтта бу-кх иза вовшах а кхетта, церан нуьро меттах даьккхина хьан Ӏарш. Иза меттигахь тӀаккха оцу Дала, иза оцу нахана хастам бан болабо, гулбелла волуш волчу хьенех, минех, минех, хӀора стеган. Цо хастам бан болайчи, тӀаккха оцу наха шаьш хӀун до ца хууш, зикар олучо зикар олий, салават дуьллучо салават дуьллий, специально дийр дара, дийцар дара бохуш, и доцуш, тӀаккха ша-шах и меттиг Дала оцу хӀора стеган уггар хьалха вай цӀераш яха йолайо, тӀаккха цӀераш яха йолайча, тӀаккха вайна дага тӀаккха хабар дийца а вайна дага догӀу боху дика къамел дан. ДӀаалахь, ва эла, ахьа алахь, Муса, ахьа алахь, дӀадиллахь салават, дӀаалахь зикар, хӀара дехьа, важа дехьа, дӀахьалховсий, костохий зикар де вай олий. Оцу хьоле, оцу Дала вай хастайначул тӀаьхьа бен ма вай боцу сов боху зулам. Дуй цуьнан долуш долу. Оцу зулам боцучун сов баьлчи, иза меттигахь хьоьца долуш долчу малайкашна тешам хила боху. Цуьнан воллай къахка а даьккхи, и нур ларбан церан ницкъ ца кхочуш боху. ТӀаккха лап олий хьуна дага и хӀума тосу боху. ХӀара ма ве вазар олий, кхин олий, масала, хуьлу-кх вай дага. ХӀора стагана хуьлуш долу хӀумаш ду-кх оцу тӀехь дуьйцуш. ТӀаккха Давидин дӀадоьхур далар хӀокхузахь кхин олий, ваша иза хьоьгахь долуш долчу хьан ийманан нур, цуьнан паргӀатош, иза дӀа а духуш, чохь болуш болчу нехан, вочу нехан боцу совбала гулбелла, иза меттигахь мажлис а ца йоьду боху, иза меттигахь хьан зикар ала дош ца догӀу боху, иза меттигахь хьоьга хьайн чохь долуш долу, Дала хьайна дина хилла долуш долу дика гучудаккха хьан ницкъ ца кхочуш боху, дӀабе хьехам аьлча, хӀун дуьйцур ду аса а бохуш, хьадда а боху, дешнаш дерриг. ДӀа зикар аьлчи, бохуш, доцца догӀучу хьоле волу боху. Эцу меттигахь дӀадойу боху. Цундела вай хӀун дийр догӀу аьлча, чохь Дала мукъ лахь вон нах бац, берриге дика нах бу. Тховса вай нагахь санна хила езачу кепара мажлис вай бен дӀа ца нислахь, вай дехка болу. Вай дехка. Вай дехка болу. Хьуьлла Делан Синца Делан элча стигала ваьккхинчу дийнахь, тӀаккха иза Хьелам солтас олу иза, аша олу иза, Ӏабдул-Къадир Гилани, Дела реза хуьлда цунна, цо вайн устазан хилла долуш долу къамел. Лух иштта къиношлахь хилла ду иза, хӀинца дерриг чекх ца даьккхира ша дийцина волавеллачу хенахь. ТӀаккха муха Ӏабдул-Къадир Гилани хьалха хилла ву, Илсхан-Юьртара Хьаьжа, Дала къайле са йойла цунна, Дала даржехь, мулкехь совваккхийла. Иза хӀинца-м хилла вац, тӀаккха и хӀунда дӀа а аьлла, шега иштта аьлла, ша тесна волуш, иза кхарна ца хаьа аьлла, юха болуш элира бахьана. Иза къиношлахь хилла къамел ду церан аьлла. ТӀаккха вон и инкарло еш хилла болуш болчу инкар бохург хӀун ду, шайн ца хаьара тесна болуш еш. ТӀаккха иштта Ӏабдул-Къадир Гилани, Дела реза хуьлда цунна, цуьнан жайнахь ду иза, МаьӀманера пайхамар стигала ваккхар дуьйцуш йолчу и, цуьнан и меттиг юьйцучу меттигехь ду-кх и жайнахь. Делан элчано ша стигала ваккхар буьйсанна, шена Умму ХӀани бохуш Ӏелин йиша йолчохь, буьйса йоккхуш вара ша боху. Абу ТӀалиб йоӀ, шен девешин йоӀ долчохь буьйса йоккхуш вара ша боху. Ӏелин йиша хилла иза, Дела реза хуьлда цунна. ТӀаккха буьйсанна юккъе йоьдучу заман чохь, иштта буьйсанах ши дакъа дӀадаьлла кхоалгӀа дакъа, цундела еза боху. КхоалгӀачу декъе буьйса бетташ олу вай. ТӀаккха пайхамаран хьадисашкахь ду, Делан салам хуьлда цунна, иштта Дела хьалхара стигала тӀе ваха ву те, шега кхойкхург мила ву те, шега доьхург мила ву те бохуш, Дала Дела вист хуьлу халкъе бохуш. ТӀаккха оцу кхоалгӀачу декъе буьйса яханчу заман чохь, кхайкхира шега, кхайкхина ша араваьлча Жабраил-малайк дара. Жабраил-малайк, иштта хьо стигала ваккха хӀокху буьйсанна Дала, хьуна тӀе кхаччалц бахкийтина хилла болуш болчу пайхамаршна ца гайтинарг хьуна гайта а ваьлла и Дела. Хьуна тӀе кхаччалц бахкийтина хилла болуш болчу пайхамаршна ца дина долуш долу дика хьуна дӀадала а ваьлла и Дела. Хьо шена дуьхьал вига аьлла даийтина ша аьлла, Жабраил-малайк дӀахӀиттийна, Делан салам хуьлда цунна. Чехка ламаз а эцна, ша араваьлча, буракъ лаьтташ. ХӀинца и назман зикар олуш а долуш, тӀаккха иза, иштта 40 000 шарахь, тӀаккха хилла боху и буракъ оцу ялсамани чохь. Делан элча Мухьаммад аьлла цӀе яьккхичхьана дуьйна дӀа даар я малар а доцуш Ӏаш хилла боху. Иштта цӀе йоккхуш хезчхьана дуьйна дӀа. ТӀаккха тӀаьххьара вай пайхамаре бахана хилла болуш болчу безамаца, цуьнга бахана хилла болчу безамах, даар хаа, малар хаа, оцу ялсамани чохь ма хаа, юхакхетта хилла боху. Оцу буьйсанна Дала и гӀелъелла йолу дела, вукху буракъах серге йоцу дела, хӀунда аьлча Дала шена а гӀийланиг веза, Делан элчано а шена а гӀийланиг веза, устаза а шена мисканиг, гӀийланиг таьӀнарг веза, ма аьлла. Иштта и гӀийла йолу дела, вукхеран юккъахь, вукхерах и хьа эцаш йолу дела, тӀаккха и гира боху, и ялийна хилла боху, Делан элча, Делан салам хуьлда цунна, стигала ваккхачу. Юха дӀахӀоттийна и буракъ йолуш, хӀара буракъ юха тӀевала веза аьлча, оцу буракъе тӀехоуьйтур вац элира боху. ТӀехоуьйтур вац аьлча, хӀун дича хоуьйтур вара аьлча, кханалерчу къематдийнахь ахь шена цхьана диканна, цхьана шапаӀатана лайна ахь хьо юкъара хила вахь, тӀаккха тӀехоуьйтур ву ша хьо элира боху. ТӀаккха и юкъара хилар ТӀаккха и меттигахь, и Делан элча, и оццул хазахетта, и девсина, и йоккха хилла, и дебчи, цунна тӀе хьалавала, элчанна накъосталла лайна ламай метта, ваха а вахана, цхьа Делан лай дӀахӀоьттира, шен белшаш тӀе ког баккха элира. ТӀаккха цуьнан аьтто белшаш тӀе аьтту котдиллина, оцу тӀе хьалавалча дӀахӀоьттича, буракъ тӀе хьалавала а волуш, хӀара мила ву элира Жабраил-малике, хӀара хьан умматах хир волуш волуш волу, иштта Ӏабдул-Къадир Гилани ву элира. ТӀаккха кховзалераш буьйсанна ша Делан элчанна, Делан салам хуьлда цунна, кховзалераш буьйсанна ша Делан хьазарте вигуш, шен накъосталла лайна кховзалераш буьйсанна хьайн белшаш тӀе, шен ког хьайн вархӀан тӀе биллийти ахь, шен умматах болуш болчу эвлаяийн вархӀан тӀе айхьа ког биллина вогӀур ву элча. Шен кхо хьашт хилча веа хьо, шен умматах болу ламаз дина, оцу Байтул-Мукъаддасера, тӀаккха хьалхарчу стигала тӀе хьалаволуш, шолгӀа стигала иштта тӀаккха и дийцар, ворхӀазгӀа стигала тӀе хьалавелира ша боху Делан элчано, Делан салам хуьлда цунна. ХӀора стигала тӀе хьала мел волу мухахь Хьасан-пайхамар вара, хьалхарчу стигала тӀехь Адам-пайхамар вара, оцу Адаман ша юххе кхаьчча воккха стаг вара иза, тӀаккха эзар шарахь герга ваьккхинчу воккха хилла хир ву. ТӀаккха Делан элчано аьлла, Делан салам хуьлда цунна, шайхун кабирун вара иза, воккха стаг вара иза. ТӀаккха иштта леташ нур долуш стаг вара. Аьлла, декъала волчун тӀе а яздина яра, хӀара дакъа хир ву аьлла, хӀунда аьлча шен доьзал, шех хьабаьлла болуш болу доьзал кхаьчнера, Дала тергал вара боху Адам-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Цуьнан доьзал, хьан доьзал муьлхачу декъала хир бу, муьлхачу дакъа хир бу. Иштта цу тӀе а хьалаьцча ша Деле доӀа делахь аьлла, къематдийнахь юкъара хилар, оцу Адам-пайхамарна дош а делла, хир доӀа а дийр ду ша, къематдийнахь шапаӀатана юкъара хир ву ша хьан доьзална аьлла. Иза тӀе а латийча, шолгӀа стигала тӀе, кхоалгӀа стигала тӀе, иштта ворхӀалгӀа стигала тӀе хьалавелира ша. ВорхӀалгӀа стигала тӀе хьалаваьлча, ялхалгӀа стигала тӀе, хаза дала долчу меттиге дийца. ЯлхалгӀа стигала тӀехь Муса-пайхамар гира шена. Муса-пайхамарна тӀекхаьчча, и Муса-пайхамар муха вара аьлча, шена Дала Жабраил-малике дийцийтора, иштта дегӀ доккха долуш ву иза, мохь чӀогӀа болуш ву иза, ши ког чӀогӀа долуш, доккха долуш ву иза бохуш. Цо ма-виссара кара а вина шена, цо хӀара мила ву ца олуш, Жабраил-малик шена и дукха вийцарна, и Муса-пайхамар вуй хиира шена. ТӀаккха оцу Мусас ша къамеле ваьлча, шега цо дуьххьара хаьттина дерриг, тӀаккха хӀай Мухьаммад, тхо хьо кхайкхина валош ву аьлла, хьуна кӀелонна аьлла хиъна ву хьо ша. Бану Исраилан нах, Бану Исраилан юккъехь хилла болуш болчу пайхамарийн даржашкахь хир бу. Иштта санна баккхий, даржан баккхий хир бу аьлла боху ахь. И бакъ ду я дац хьоьга хоттур дара аса, аьлла. Аьлла ша, аьллий ахь, аьлла ша. Аьлла хилча, тхо цхьа а меттиг кхочур барий ахь шена элира. Иза меттигахь тӀаккха кхайкхира ша шен умматах, шена тӀаьхьа хьавогӀуш волчу оцу Ӏелам наха. Жабраил-малайка Мухьаммадул-ГӀазали бохург валийша. Иза Мухьаммадул-ГӀазали дуьнен чу ваьлла 300 шо хьалха Дела реза хуьлда цунна. ТӀаккха валийча, цуьнца къамеле велира боху Муса-пайхамар, Дела реза хуьлда цунна. Хьо мила ву аьлла? Мухьаммад ибн Мухьаммад ибн Мухьаммадул-ГӀазали аьлла, хьо дахдича, Мухьаммадул-ГӀазали аьлла Ӏад хӀунда ца ахь элира. Ваха хӀунда до ахь, къамел даккха хӀунда до ахь аьлла. ТӀаккха хӀай Муса, цхьа хӀума хатта мегар дарий ша хьоьга элира цо тӀаккха. Хатта аьлча, ахьа хьо иштта, хӀара Делаца къамеле хьо волчу заманчохь, и цхьа хьуна буьйсанна хьан вогӀуш, хьайн охӀланца вогӀучу заманчохь, хьуна цхьа тӀе гайтинчу хенахь, оцу цӀаре хьо хаьттиг да ваханчу хенахь, оцу цӀарехь верг Дела вуй хьайна хиъча, и тӀе ца хилар хьайна гучудаьлча, я Муса, хьан карахь ерг хӀун ю аьлла, и Дела хьайга вистхилча, ахь цуьнга хӀара Ӏаса ю аьлла Ӏад хӀунда ца Ӏийра хьо, ахь егар ма йира оцу Ӏасана, хӀара Ӏаса хӀокхунна тӀе товр, хӀокхунна тӀе гӀаш вахь эца до, истар дӀалал, дӀалал гитош хӀума тӀелаца, и накъосталла до шена бохуш. Ахь цуьнга ва лия фиха маъарибун ухра аьлла Къуръан чохь. Кхин дуккха а хӀуманаш ду шена, и дуккха а хӀуманаш дагар ма дина цо, хьала. ХӀара а ду, и до ша, и до ша бохуш, Дала аьлларг. ХӀара ду аьлла, дуьхьал хьажош хилла ца Ӏаш, дуккха а хӀуманаш оцу Ӏасано дешнарг вахь дагар хилла. ТӀаккха и хӀунда дира ахь аьлча, вай и бохург ду, ша ма лекха хилла волчу Делаца къамеле ваьлла, мелла а цхьа минот йоккхург хазахеташ, марзо оьцуш ма вара ша иза. Вай Делаца къамел дина волуш волу, Дала Калимуллахь ву аьлла тӀедиллина волуш волу хьо Мусаца къамел цхьа минот яккхар хазахеташ валлаш ма ву ша элира, тӀаккха элчано, Делан салам хилла цунна, гӀиллакхе хила аьлла, таъаддаб я ГӀазали аьлла, цо шена парз дийхира, шен керахь йолуш йолу хӀума дийхира, и И цхьа 15 шо даьлча, дуьнен чохь и волчу заман чохь, и цхьа мукъ тӀехь долу дуьнен чу ваьлла боху. И лийча, и дӀаволуш шай-шай и лийча аьлла ду, шен оцу Ихья тӀехь, Ӏелам-нах мукъ дешалаш дерш. Валлахи, тӀаккха иштта и ворхӀалгӀа стигал тӀе хьалаваьлча, кхин цхьа воккха нуьре стаг гайтира шена, хӀара йоккха къубба яра, дукха доккха Байтул-Маъмур, хӀинца вай доккхахьара Адам-пайхамар дуьнен чу валале дийна хилла долуш долу хьаьжкӀа ду иза, дуьне ду иза. И дуьххьара Дала латтанаш кхоьллинчу заман чохь, оцу тӀехь малайкаш, лаьттахь малайкаш долу доцчу заман чохь, оцу малайкаш Ӏибадат деш, оцу малайкаш бо бохуьйтуш, хӀинца вай хьаьжкӀа доллучу меттигехь дина хилла долуш долу Байтул-Маъмур бохуш долу. И хиллера, и дара оцу маьждиган, цуьнах букъ тоьхна Ӏаш цхьа воккха стаг вара. Йоккха кӀайн маж йолуш, хаза нуьре стаг вара иза. ХӀара ИбрахӀим-пайхамар ву хьуна аьлла, хьалаваьлла иза, шега салам-маршалла а хаьттира. ТӀаккха оцу чу доьлхуш дукха малайкийн эскарш дара. ТӀаккха ИбрахӀим-пайхамар шега элира, хьан Жабраил-малик ду иза, хӀетахь дуьйна къематде даллалц латтайча иза. Дийнахь 70 000 малайк чу доьдуш ду, къематде даллалц оцу малайкашна юха чу даха очередь ца кхочуш. ХӀора ламазан деш Ӏибадат до хьуна цара, баьржина гӀа тухучу заманчохь Далла гӀопал долуш, элира шега. ТӀаккха цигара ваьллачул тӀаьхьа Сидратул-Мунтахьа бохуш болуш болу оцу хене вигира ша. Оцу Сидратул-Мунтахьа ша дӀакхаьччи, и боккха хен бара, и Делан Ӏаршехь бу бахара, и хен цу тӀехь долуш долу цхьана гӀа дуй, оцу цхьана гӀано дуьненан цхьа маьӀиг къайлайоккхур йолуш, оццул боккха ша хӀинца кхидӀа аьлчи, кхидӀа оцу мехканаш бу ахь тӀекхайкха безаш берш, элира оцу тӀехь. ШариӀат жайнахь малайкаш, оцу мехкан малайкаш кхайкха аьлла ду, тӀарикъатийн цӀа дуьйцуш долу Ибрис а, Ӏабдулваххаб ШаӀранис а, Явакъит вал Жавахир боху жайна тӀера аьлла дийцира аса, шер йина волуш Камалис тӀера. ТӀаккха оцу тӀехь а эвлаяаш бара кхайкханаш бахьа оцу мехкан, и дехьа. ТӀаккха Сидратул-Мунтахьа 70 аре чул дехьа дӀаяьккхира ша, хӀора аре 70 000 шеран ницкъ болуш. 70 000 шеран ницкъ хӀора аре йолуш. ТӀаккха и цигара ша дехьа ваьлча, юха бодане пардош дара Делан и Ӏарш, Делан хьазратехь, Делан нур ду я, и лардевлча, цуьнан бодане пардош дара Делан нур ларлур дац, иза вайна хьадийцийта и Делан воккхалла гучудаккхархьама, вай хьекъалшна хьалаца кепара далийна ду боху. Адам и оццул хилла Ӏа йиш йоцуш, Дела воцчунах, Дела воцчун Делан нур ларлур долуш дац, Дела воцчун Делан мира чӀагӀо къовлалур йолуш хӀумма а яа яц Дала кхоьллина, я кхолла Дала кхуллур яц шел, кхоллайла а дац. ТӀаккха 70 000 пардо дара, хӀора пардо юкъа 500 шеран ницкъ болуш. Бодане пардо дара, бода буй. Оцу боданах наха тӀе оццул долуш болуш болу бода дуьнен чу баьккхича, хӀокху дуьнен тӀехь мел долуш долуш долу хӀума Дала Ӏарж дийцар, малх, буц, хедарчий, массо а нур долуш долу хӀума, нур дӀа а йоьцур дара. ТӀаккха оццул чӀагӀбина болуш болуш болу и бода, цхьа бода, цуьнан ширина 500 шарахь ницкъ чекхвер воцуш, иштта 70 000 иштта и бодане пардош дара. Цигахь чекхвалира ша, цигахь чекхваьллачул тӀаьхьа Дала оцу Делан хьазрате ша дӀакхоссуш, Делан агӀонгахьара цхьа нур кхийдира шена, хӀинца вай куз биллира олу, юьре куз бакъайра олу хӀара. Ткъа иза, и куз бац иза, иза хӀара вайна меллаш болуш болу куз бац иза. Дала цунна хьаделла, хьагучудаьккхина и нур, и боданаш дӀабевллачул тӀаьхьа, Дела волчу меттиге дӀакхочуш, цуьнан хьазратера хьатевна хилла йолуш йолу серло юй, и серло прожектор тухуш санна, хӀинца тӀаккха вай куз аьлла иштта воспринимать до. ТӀаккха оцу нуьра тӀе ша тӀеволучу заман чохь хӀинца хӀун аьлла хӀиттира вара техьа ша, Дела хӀинца лекха хилла волуш волчу Далла тӀе ша тӀекхочуш ву-кх аьлча, шена я хӀинца дуьненан Ӏадатехь Ӏуьйрдиг, дедиг, ассаламу Ӏалайкум ала, хӀун нийса хир дара те ша ца хууш, ша Ӏере хилла волчу заман чохь, шен пханарш юкъа тӀешхула тӀаккха Делан агӀонгахьара илхьам хилира шена. Шен мотт шаьш тӀаккха лела а лелиш, оцу тӀевелира ша оцу куза тӀе. «Ат-тахьиятул мубаракату салавату таййибату лиллахи», бохуш. ТӀаккха Делерахьа: «Ассаламу Ӏалайка айюхьан-набийю ва рахьматуллахи ва баракатуху», аьлла, Дала шега салам делира. Ша тӀаккха: «Ассаламу Ӏалайна ва Ӏала Ӏибадиллахи салихьин», аьлла, вайна тӀебогӀуш болуш болу эвлияаш, шен умматах болуш болу дика нах юххе бахьалуш, Ӏибадуллахь салихьин, эвлияъ иштта бу, Дела цхьаъ веш, элча бакъвеш, цӀеначу Ӏамалца чекхбовлуш хилла болуш болу лаьтта бу бусулба нах болуш болу. ТӀаккха иштта и юкъа а балалц юха цу агӀонна оцу Делан и Ӏаршехь, оцу Делан хьазратехь лаьтташ болуш болчу хехорчу малайкаша цара, ашхаду ан ла илаха иллаллахӀ эшалла а деш, и иза вай доьшуш долу ламаз эцхьа. И деш, цу тӀе ша дӀакхаьччи, оцу Делан оцу Ӏарше ша кхаьччи, оцу Делан Ӏаршехь цхьа лаьттачу мирехь, оцу мирехь вижина Ӏаш, цхьа лай, цхьа Делан лай гайтина шена, цхьа са гайтина шена Дала. ТӀаккха шена и дагатесира, ма доккха хӀума ду-кх ша оццул хала вогӀучу буьйсанна, паргӀат, мера керахь дижина долу баьр санна паргӀат Ӏаш, са доккхуш долуш долу хӀара де, хӀара хӀун де ду техьа аьлчи, тӀаккха Дала шега, юха пайхамар хьадис, цундела Дала хӀун ду иза аьлла ду. ТӀаккха: «Инна лиллахӀи Ӏибадан арвахьухӀум тахьтал Ӏарши ва ажсадухӀум фид-дунья», бохуш долу хьадис ду пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Иза оцунна далийна ду иза, элчано. ТӀаккха шен боккхачу балхана кечвина, шен вели ву хьуна хӀара са доккхуш, я Мухьаммад, элира цо. Хьуна накъосталла лайна, дуьненан ахкаме боккхачу балхана ша кечвина шен вели ву хьуна хӀара, элира шен Дала. ТӀаккха иштта оцу Делаца къамел дира ша, цигара Делаца ша къамел дина, ша хьалавеача, ша Делан элча охьавоссича, лаьтта тӀе хьалавеача заман чохь. Мел барам бара аьлчи, цо и хьалагӀаьттина хилла болуш болу мотт буй, оцу метта йогӀо Дала дӀаялийта дера боху. ТӀаккха иза яцара, просто специально хӀара вахана ву бохуш, йовхо латтош латтайина яцара боху, кечйина латтайина яцара боху и метта. Ара а ваьлча, стаг шен мотт шел балле ара а ваьлча, чу а веана, юха оцу метта тӀе дӀавуьгу стаг. И барам бен Делан элчано баьккхина а бац боху, стигала волуш. ТӀаккха цхьа минот, ши минот, кхо минот мел а сийла хан юкъа юй. ТӀаккха иза вай йоккхуш йолчу минот. Ткъа Делан хӀинца амат олу цунах, сармадун Къуръан чохь иза сармад олу цунах. Иза Дела воцчун дадо ца хууш ю боху, Делан хан юй. Дала оццул шор йинера, яхйинера боху цунна хан. Иза меттигахь 14 эзар дош элира боху вай пайхамара, Делаца къамел деш. Оцу шина-кхаа минотехь аьлла хилла. ХӀинца Къуръан чохь аса хьастагӀа мел яхйира, 6670 аят ду аьлла ду-кх. ТӀаккха хӀинца кхо оцу Къуръан вовшахтоххал, масала, кхаа бараман, кхин кхо оцу Къуръан хилла. Оццул дешнаш ала а элира, Дала шега оцу массо а дашна юкъахь, оцу массо а дашна догӀуш, ша хьехаве, ша хьехаве, ша хьехаве, ша хьехаве, дашна юкъе догӀуш. Дала ша хьехор хилла, и Дала хьа дара аьлла. ТӀаккха аса дийцина, хӀинца вай Дала мукъалахь, хазаллайна а дац, къомана а дац, доцург а дац иза. Вай устаза вайна дуьйцуш ма-хаззара, иза Делан элчано, Делан салам хуьлда цунна, тӀаккха шен ког хьайн ворсан тӀе иллайтина хилла волуш волу хьо, тӀаккха массо а ворсане, массо а веле ворсан тӀе хьайн ког елла аьлла, Ӏабдул-Къадир Гилани, шен умматах волуш волу аьлча, вай устаз цу юккъе вогӀуш вац, хӀунда вогӀуш вац аьлча, Ӏабдул-Къадир Гилани кхоллале, дуьне кхоллале, и кхоллар бу а бац Делан гергахь, къайле йолчу заманчохь Мухьаммад-пайхамар ца кхоьллича, Кибритул Ахьмар бохуш, сан суьйре чу хетахь дайта сан, оцу тӀехь ду иза и къамел. ТӀаккха Мухьаммад-пайхамар ца кхоьллира Дала, шен нуьрах нур даьккхина, нур дира, иштта эзар, эзар, эзар шерашкахь и нур латтай, тӀаккха оцу Мухьаммад вай устаза къамелаш хьадогӀуш ду иза, и там беш ду иза. Оцу меттиге инсанул камил ца кхоьллира, оцу Мухьаммад нуьрах юха нур даьккхина. ТӀаккха вай устаза къамеле хӀинца вайна дуьйцуш хезна, Дала къайле дайойла цуьнан. ТӀаккха иштта и Дала и Мухьаммад-пайхамар ца кхоьллинчул тӀаьхьа, иштта эзар шерашкахь Дала и Мухьаммад-пайхамар нур и ца хьоьттуш, нах яханчу хенахь, вай пайхамар вицвелира Деле. ТӀаккха, я Рабби, хӀай везан Дела, ахь хьо а цхьаъ хилча, ша а ахь кхоьллина цхьаъ хилар, товш ца дагӀара хьуна юххехь. Шена юххехь ша саннарг вийр дара-кх шена аьлла, оцу меттигахь шен сиха пайхамар нуьрах нур даьккхина кхоьллина ду вайца, элира хьаьжцӀа бохуш къамел ду-кх вай юккъехь дуьйцуш. ТӀаккха вай цунах тешаш долуш. Иза хӀинца хьаьжа аьлла тӀеяьккхина дац Муса, инсанул камил аьлла дӀадош. Цхьа стаг ву и Далла гергахь. Вай кхочуш хила дезаш ду, кхочуш хила ваьлла волуш волу инсанул камилца, и инсанул камил, и вай устаз ву, аса элча юххехь Дала дуьне, Ӏалам, ялсамане, жоьжахате, цхьа а цхьа хӀума яа йоцуш, хир ю аьлла дагахь а йоцуш йолу заман чохь. Оцу элчан сехах са а даьккхина, цуьнан нуьрах нур а даьккхина, кхоьллина верриг, тӀаккха цу юкъе вогӀуш ву Ӏабдулкъадир Гилани, ворхӀ тӀе ког буьллур болу стенна юкъе ца вогӀу. Иза муьлхачу стенна юкъе вогӀу аьлча, Мухьаммад, Делан салам хилла цунна, хьан веанчул тӀаьхьа дуьйна дӀа, Мухьаммад заман чохь, Мухьаммад-пайхамар уммат тӀаьххьара уммат ду, 1300 шо делахь, 1600 шо делахь, мелла а делахь, оцу барамехь хин болуш болуш болчу эвлияий, оцу промежуток юккъехь хин болуш болуш болу эвлияаш бу, церан ворхӀ тӀе ког буьллуш вогӀур волуш ву. ТӀаккха оцу Ӏабдулкъадир Гиланин жайнахь ду иза, цхьа жима жайна ду иза, Манакъибу шайх Ӏабдулкъадир Гилани олуш. Сан ваха хьоьгахь ду дац ца хаьа суна. ТӀаккха цу тӀехь ду иза, ког бу шен: «إن قدمي هذا على أرقاب كل ولي إلا واحد», цхьаъ вац. Массо а вели керта, ворхӀ тӀе биллина ког бу шен. «إلا واحد». ТӀаккха и цхьаъ воцуш верг, и вай устаз. И но царна и шайна а, цо ша гучуваьккхинчул тӀаьхьа бен бара, царна а и хаа йиш яц. Оцу Ӏабдулкъадир Гиланина а, Дела реза хила цунна. Дала мел кхоьллина болуш болу шайхашна а, устазашна а, эвлияашна а, вай устаз хӀинца вайна моьтту иштта эвлияашна го иза аьлла, барт дац, гуш вац. ХӀунда аьлча и гате ницкъ ца кхочуш боху, иза ца дуьсура, хьаьжа гате ницкъ ца кхочуш боху. Цуьнгахь долуш долуш долчу нуьри тӀе шайн бӀаьргаш хьабо Делан ницкъ ца кхочуш боху. Цуьнгахь Делан элчанехь, Делан салам хилла цунна, эвлияийн мара, оцу Ибриз боху жайнахь догӀу иза. Оцу эвлияийн мара дуьйцуш, цигахь гуллуш хилла болуш болу эвлияаш, гӀовс вогӀу, къутб вогӀу, вели вогӀу, тӀаккха бадал вогӀу, ахкъаб вогӀу, иштта дуккха а бахьа бу, иштта церан шайн-шайн даржашкахь, иштта хӀара гӀовс болу, и ву къутб болу, и ву вели болу, и ву эвлияъ болу, и ву, тӀаккха хӀара ву бохуш, хьан дагардеш. А цара гӀовсу-заман волуш волу, шен заман чохь ву, тӀаккха къутб лоруш волуш волу. Цо оцу Ӏабдул-Ӏазиз Даббагь бохуш волу, оцу гӀовсу-заман. Цо шайн эвлияийн мархинцехь шайн ницкъ ца кхочуш, и вели га аьлла. И цхьаъ воцург Лавхьал-Махьфуз чохь долуш долчу хӀуманах тӀекхуьуш стаг ван а вац аьлла. Шайн юккъехь болуш болу баккхий эвлияашна юккъехь и цхьаъ воцург Лавхьал-Махьфуз чохь долчу хӀуманах цо хьааьлларг доцург шайна хууш хӀума а дац аьлла. Шайн юккъе дӀахӀуттий, цхьа бер хуьлий, дӀа цхьаъ хӀутту, важа бер оцу чу хьожуш латто, даза цхьа нур ду иза, Делан Ӏаршера хьа а долу и нур, декъа а лой, цхьа бер шайна чохь латто цо, цхьа бер Лавхьал-Махьфуз чохь долуш латто цо. Иштта юха и мархи дӀа ма яьллехь, вовшах а кхетий, и нур дӀа а. И царна мила ву а ца хаьа. Вай устаз хаийна а вац, Дала царна мила ву. Иштта боккха болх болуш, вай хӀума йоцу хӀумаш ю, вайна и дийца а ца хаьа. ТӀаккха цхьанна а дийцира бохуш долуш долу хӀумаш тӀе хьале Ӏоша вай хабар дийцахь.